Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëk mi banɛ liŋ mi ca lat. Lɛr kɛ kui̱ dulɛ mɛn ca dul rɛy wec kä South Sudan ɛn walɛ kiɛ kä Juba. Ɛn walɛ kɛ jiɛc lat ci kumɛ South Sudan nyuur rɛy dulä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee mal nööŋɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ riet mi ca kulɛ lar ɛ Doctor Riek Machar Teny ɛn ɣöö ɛn mal ɛn ɣöö bɛ te ɛn wanɔ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba thuɔ̱k dhil la̱th piny. Kɛ ɣöö dee mal ɛmɔ kiɛ dee mal ɛmɔ derɛ kulɛ jɛɛny. Kɛ ɣöö mi mal mi ca thuɔ̱k la̱th thi̱n ca jɛɛnyä. Ca lat ɛ Doctor Riek Machar ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th ëë dee mal ɛmɔ lat kɛ jɛ, ciɛ jɛn gua̱a̱thdɛ ɛn ɛmɛ. Mal dee jɛ la̱t ni wal kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Duŋni ɣöö kɛn kumɛ mɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ no̱o̱ni malä kä South Sudan, kɛnɛ mal ɛmɔ jaw kɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛn duɔl ɛn ci Doctor Riek Machar ruac thi̱n ɛ duɔl mi cɔl kuäär Salva Kiir ɛ kuäär ni Salva Kiir cɔl ɛmɔ. Ɛ jɛn cɔl ni diaal tin la di̱t kiɛ politician tin di̱t tin dee mal nööŋ rɛy wec kä South Sudan ɔ. Mɛn ca ku lat jɛnɛ, ala kuäär ni Salva Kiir, duɔl ɛn daanɛ cɛ cɔl. Thiecɛ ni ti kɔn la Jinubin, kɛ ɣöö dee rik diaal tëë ci tuɔɔk, ɛ tuɔɔk kä ruɔ̱n 2013, ɛ benɛ kä ruɔ̱n 2023, dee kä pa̱r wec kɛ ɣöö dee naath wä kä tëk kɛnɛ mat ɛn gua̱a̱r ni jɛn rɛy wec kä South Sudan. Latdɛ jɛ ɣöö dee naath tekɛ maar kamnikiɛn. Ca lat ben ɣöö ɛn duɔl ɛmɔ cɛ tekɛ kua̱r ti ci ben thi̱n ti jiɛn wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin jiɛn kɛ thi̱n jiɛn kɛn kä Africa, ce̱tkɛ mɛn te South Africa, Gambia, Rwanda, Sierra Leone, Congo kɛnɛ Ethiopia, kɛ ɣöö ŋäc kɛn rik tëë ci tuɔɔk kä ko̱r tëë tuɔɔk ni wal. Kɛn wi̱i̱ ti tëëkɛ ko̱r ti ci tuɔɔk kä kɛ. Kɛ ŋäcdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan la maarä nööŋ kɛ jɛ rɛy nɛɛni ti ci rɔ̱diɛn näk kiɛ nɛy ti tekɛ tɛr ci kɛn dup kɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c. Ca lat ɛ ko̱r tëë kɔn tëë ci tuɔɔk wi̱i̱nikiɛn kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ci kɛn ciaŋ pälikä kɛnɛ loc maarä la̱t kɛ jɛ kamnikiɛn kiɛ kamni nɛɛnikiɛn kɛ kɔr gua̱th ëë cikɛ te rɛy ko̱ri, ca go̱r ɣöö bi kɛn bi nyuak kɛ na kɛɛl rɛy wec kä South Sudan. Ci kua̱r ti la kua̱r IGAD kɛnɛ UN mission ɛn te rɛy wec kä South Sudan cikɛ ben bä rɛy duɔl ɛnɔmɔ kɛ ɣöö bi kɛn mɛn daan lɛr rɔɔdɛ bi kɛn bi guic. Ci Doctor Riek Machar jɛ lat ɛn ɣöö ɛn ka̱th in dhiecdiɛn ɛmɛ ci kɔn ɣɔ̱n jɛ, ciɛ ɣɔ̱n. Ɛ mi dee la̱th lät ni kɛ kɔr pɛ̈th ni da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä, duŋni ɣöö kɛ kui̱ ri̱ŋni tin tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan ka̱n mat ɛmɔ mal nööŋ kɛ jɛ. Kiɛ gua̱thdan dee nööŋ ɛ jɛ ka̱n mal nööŋ. Ca lat ɛn ɣöö mɛn pen mal ɛmɛ wä guäthdɛ ɛ ko̱ri tëë ci tuɔɔk kɛ run da̱ŋ bäkɛl tëë ci wä, ti naath cärä kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee maar nööŋ kɛ jɛ kiɛ mal rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn manä tëë ca yiath piny kɛ ruɔ̱n 2018, mɛn dee kɛ däk kiɛ mɛn dee na jakä jaw ci kɛn wä gɔɔyä ɣöö mi ka̱n tin kɔn tëë ci tuɔɔk ni wal mi ka̱n kä kɔn nyoth ɣöö kɛ ŋuni ci mal cɛ dee bɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ruɔ̱n 2018, ci nɛy tin kɔn dee cual kɛ unity government, nɛy tin kɔn dee mal dee kɛn nööŋ, dee kɛ mal mi cual i̱ commission kɛ kui̱ thukä dee jɛ cak kiɛ dee jɛ la lät, kɛnɛ tɔ̱ ca lat ɔ kɛn kɛn mɛn da̱a̱n dee la lät kɛn kɛn a lat kɛ luɔtdɛ. Ci Doctor Riek Machar Teny cɛ kulɛ lar nɛ kɛ ɣöö banɛ wä rɛy mal mi ro̱ŋ, canɛ ro̱o̱dan la̱th thi̱n a lo̱ lot kɔn jɛ. Kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ dee kɔn mal dee kɔn la̱t kɛ jɛ canɛ jɛ bay ci kɔn päl ni kɛ run ti ci wä. A jɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ rik cikɛ te gɔw. La gɔaa ba mal ɛmɔ ba jɛ mal ka̱p thia̱k, kä ba thuɔ̱kdɛ ba jɛ la̱t, ba duer ba jɛ kueth gua̱ndɛ, kä ba cuɔ̱ŋ ba jɛ ka̱m gua̱ndɛ, kä bi na rɛy malä. Duŋni ɣöö mi mal mi ca thuɔ̱k la̱t thi̱n ciɛ mal ca jɛnyɛ la mal a däkä. Nyin kualɛ go̱o̱r ɣöö mal ɛmɛ dee jɛ la lät kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa cikɛ min ca lat Doctor Riek Machar Teny. A jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ kui̱ mal mɔ dan ca duɔl ɛn walɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn jiec lat ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel bi cu go̱o̱r ɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Kɔ bi ruanydi kɔ̱kiɛn bikɛ cua liŋi kɛ thok nɛn ti naath. Bia tekɛ mal.